Hi, hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon. Nagenba ia salni somoini bako anga ia blog video mingsako upload ka·atna am·enga. Dakemina ia da·alde anga songo ong·ja. Inba ia angni andini ba burini songo anga da·o dongenga. Dakemina ia kai biaprangko mesokatenga. Dakemina anga da·alde video-rang tarina gita somoi man·jaenga. Dakemina anga da·o ia somoi man·jan somoio da·o anga nang·sona blog video da·o tariatenga ne. Ripengrang, anga da·o ia blog video-ko da·o anga dikdiksa kan·dike mesokatgen na·simangna. Niangbone hai ripengrang, hai. Joljol niangna.